Hola, hola, ¿quién está? Bueno, estoy haciendo este pequeño live porque Karen Ávila de K-Caps nos regaló unas cachuchas para que el equipo de Aquí Suena las rifáramos. Este, el caso es que por cuestiones de tiempo, esto, lo otro, aquí y allá, no las habíamos podido rifar. Ella me mandó una lista de las personas que fueron antes del 14 de febrero, creo que fue un 13 de febrero, sí, fue un 13 de febrero, a la tienda. Entonces ella hizo una lista y nos la envió. Entonces queremos que pues todo se haga de lo más limpio que se pueda. La cachucha es esta. Vamos a rifar una de mujer porque Juanito trae otra dinámica para la de hombre. Fueron dos cachuchas las que nos regaló ella. Es esta. Está bien padre, esta me dan ganas de ponérmela. Ay, ¿qué tal, Está bien perra. Entonces, ¿qué les parece si hacemos la rifa? Hola, hola, Alexis Medrano de los Lunatics, aquí está presente. ¿Qué tal, Ahí está ya Valeria Morales del equipo Aquí Suena. Bueno, entonces si hacemos, ¿cómo la ven si hacemos la típica? Hola, hola, primitos, saluditos a Roberto Orozco de los del Apolo. Le da risa porque le digo los del Apolito. Si hacemos pues lo típico, ¿no? Hacemos los números y al tercer número sacamos el ganador. Aquí me puso los números de teléfono. Entonces yo del teléfono de mi casa voy a llamar para que quede aquí ya, ¿cómo se dice? Ay, disculpen. Y disculpen también los filtros porque no andamos en óptimas condiciones. Entonces sí nos andamos poniendo así poquitos filtros para no vernos tan mal. Hola Eddie, hola, hola. Dice hola Panis. Y puro los del Apolito, dice el Junior. Bueno, entonces vamos a empezar. Voy a hacer los números. Fueron 12 personas. Voy a hacer los 12 números. Denme chance. Déjenme oír, le muevo allá porque estoy haciendo cenita y ahorita se me quema. Ah, mira, aquí está ya Karen Ávila. Ella es la que va a regalar las cachuchitas. Ay, hola Lunita. Besos, corazón hermosa. Vale. Préstame, mi amor. Una tijera. Ah, creo que. No, aquí está. Ya volví, ya volví. Es que es para hacer la de suspenso. No se crean. Bueno, voy a recortar los numeritos. Entonces, ¿cómo la ven? ¿Sí al tercero? ¿Ustedes qué opinan? ¿O al primero que saque? Ay, muchas gracias, Fabi Ramos. Súper hermosa como siempre. Dice, ay, muchas gracias, qué hermosa. Aquí estoy poniendo ya, recortando ya los 12 numeritos. Aquí tengo los nombres de las personas con los números.
con los números de teléfono. Tráeme un... ¿Qué te pasa? Jálatelo así. No. Ahí está ya tu abuela viéndome. ¿Qué onda, madre? ¿Y ahora qué rifas? Yo y mis rifas, ¿verdad, madre? Las cachuchas, mamá, que nos regaló Karen Ávila de K-Caps. Apenas las estoy... rifando, ¿tú crees? Y eso voy a rifar nada más una. La otra me dijo Juanito que ya tenía no sé qué dinámica o algo así. Dice Valeria Morales, ¿dónde quedó? Se me perdió el... Vamos a darle suerte a todos, dice Vale Morales, de parte del staff. De Aquí Suena. Ay, qué hermosa, dice, qué preciosa, dice una amiguita. Qué preciosa porque traigo los kilos de filtros y no... Me vería bien fea. Saludos, saludos, Charo. Charo Reza, una amiguita ahí del kinder. De cuando íbamos a llevar a los niños al kinder, ¿verdad, Charo? Dice K-Cap, suerte para todos. Aún sin filtro estás hermosa. Hazla en Aquí Suena. Ah, me pasó Aquí Suena. Bueno, pues déjame ver para pasarme Aquí Suena. Ay, canijo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, canijo. Ay, porque siempre me falta un numerito. Acá está. Deben de ser 12. Son 12. Hola, Brenda. Saludos. Ay, gracias, Juanito. ¿Algo quieres, Juanito? ¿Quieres que no te carrillen los en vivos? Dice Pamela Orozco, tú eres muy guapa, amiga. Gracias, Juanito. Te prometo que ya no me voy a portar feita contigo. Espérense, déjenme, voy por algo, un botecito o algo así para echarlos. Ahí vengo, ahí vengo. Ya volví. Un tequilero los voy a echar. Entonces me antojo un tequila. Oye, pues ya me quedo aquí porque ya hay bastante gente y ya ahorita lo compartimos, ¿no? Se me hace mucho show cambiar. Ay, quítatelo. Para que no se te ponga morada. Ahí. Bueno, vamos a seguir con esto ya para terminar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bueno, voy a sacar uno y ese no gana, ¿eh? El 10. Edgar Castorena, él no gana. Voy a sacar otro, El 12 no gana. Ramón Hernández. Ahí viene el bueno, ahí viene el bueno. La hago emoción. Me estoy un ratito aquí así. Ahí viene el bueno. Este es el que gana y le vamos a hablar por teléfono, ¿eh?
Ponte cremita. Pero primero me lo seco. Sí, sácate bien y ponte cremita. Ay, este es el ganador. Este es el ganador. Es una cachucha. Es una cachucha que nos regaló Karen Ávila de K-Caps. Del 14 de febrero nos regaló ella unas cachuchitas. Para que la rifáramos. Es una de hombre, una de mujer. Aquí se las muestro. Ya saqué el ganador, aquí lo traigo, Es esta. Está bien bonita. Esta me dan ganas de no rifarla. Quedármela ahí. Está bonita. No se crean. Todo con transparencia. Hay que hacer las cosas bien. Sí, de esa. Ahí está mi tío Ricardo, mira, mi tío Ricardo desde Ciudad de México, mi tío Richard, él siempre viéndome bien bonito. Saludos, tío, saludos. ¿Cómo, Juan? ¿Que si es solo la de mujer? Pues tú me dijiste que solo la de mujer. ¿Sí? ¿Así? ¿O quieres que rife la de hombre también? Ya traigo aquí el ganador, ya lo saqué. A ver, coméntame, Juanito. No, ya no me pasé, Juan, ya no me pasé a la página. Ya me quedé aquí. Sí, ya estoy viendo. Relájate. No pasa nada, ahorita lo compartimos, mi rey. Pone por mensaje Juan que cuando se rife algo que sea por la página de Aquí Suena. Sí pensé, nomás que se me fue la onda ya al último. Que casi no me escucho. ¿Por qué será? Ahí ya me escucho mejor. A ver, déjame arrimo el teléfono. A ver, Brendita, ahí ya se escucha mejor. ¿Sí? ¿Está bien así? ¿Me sale sangre? No, ya no te va a salir sangre, pues fue un piquetito bien chiquito. Ay, perdón. Bueno, ya. El ganador es el número 2, Pamela Jaques. Vamos a hablarle a la tocaya. Vamos a hablarle. Le vamos a hablar de aquí el telefonito de la casa. Vamos a esperar tantito para volverle a hablar. Ahí está ya conectado el productor de Aquí Suena, Ángel Guerrero. Oye, ¿ya me escucho, Brenda? A ver. Mándame mensaje. Ponme ahí un comentario. Ay, un saludote para mi amiguita Katy, que hace mucho que no veo. Trabajábamos juntas en una cafetería. Saluditos, mi Pamela Orozco, dice Ángel. El producer. A ver, lo voy a volver a marcar. ¿Qué pasó? Está colgada la mujer. Está colgada. Ok, sí, chiquita, es que se baja de repente. No sé si solo en mi cel se escucha así. Ahorita voy a darte algo para dolor. Ya. Y saludos, Katy, saludos. Qué hermosa.
Hola, hola, Richie Ramos, de la Unión del Bravo. Saludos, saludos. Dice, saludos, Pame, a ti y a todo el equipo de Aquí Suena. Gracias. En la mañana nos topamos. Una coincidencia muy extraña. Bueno, va de nuevo. A ver si ya colgó. ¿Por qué será? ¿Si estará hablando por teléfono o qué? A ver, Karen, coméntame. ¿Le dejamos el premio a ella o sacamos otro número? ¿Qué opinan? No contesta. ¿Cómo ves? Si no contesta, nos vamos por el cuarto número. K-Caps. Adelante. Tú dices. ¿Sacamos otro? A ver. Última llamada. Ya si no nos contesta, sacamos otro. Última. Suerte para la próxima, amiga. Se le estuvo haciendo mucho la lucha, ¿eh? A ver, bueno, vamos a sacar otro. Vamos a sacar el teléfono. A ver. Cuarto número, este va a ser el ganador, ¿eh? Otro dice Javier Espinosa. Sí, ya estoy sacando otro. Está bien, Brenda Muñoz y se saca otro. ¡Ay, qué emoción! El 7. Brenda Muñoz. Oye, ¿no eres tú? ¿No eres tú, Brenda? ¿Fuiste a qué caps o qué? Brenda Muñoz dice, pero no es Brenda Muñoz mi amiga, ¿o sí? Es que como que se corta de repente alto y bajo el tono. ¡Grita! Ok, voy a gritar. Voy a pegar más al teléfono. Ay, no, porque se me ven las pecas. A ver, Brenda Muñoz. Hagan, hijos. ¿No será mi teléfono que está fallando? Parece que es mi teléfono el que está fallando, ¿eh? ¿Sí eres tú? ¡Sí fuiste! A ver, pero te va a marcar. Va a ser la emoción. Hola. Oye, suertuda. ¿Eh? Bueno, ¡Ey! te digo que sí soy yo y no me celas. Oye, sí. Cuando vi el nombre aquí, pero pues no me sé tu número, dije, ¿será Brenda Muñoz la que yo conozco? Oye, suertuda, mira qué bueno que no contestó la otra chica. Ya sé. ¡Qué emoción! ¡Qué padre! Ya sé, yo sabía. Oye, ya, ¿verdad? Tanto y tanto. Y luego mira tan bonita que está, Brenda. Mira. ¿Me la vas a prestar para el role? En la bici. ¿Eh? ¡Ah! Le colgué. Bueno, pero pues ya vieron todos que
sí, era Brenda, mi amiga. Oye, felicidades, Brenda, qué chido. Fíjate que vi el nombre y dije, Brenda Muñoz, ¿será mi amiga? ¿Será la Brenda Muñoz que yo conozco? ¿Y qué tal, Mira que se lo va ganando. Esa Brendita. Dice K-Caps, muchas felicidades. Oye, Karen Ávila, no, gracias a ti por estos detalles, por regalarnos estas cachuchas para que las pudiéramos rifar aquí con nuestros amigos que siguen la página, que siguen el programa. Dice Brenda Muñoz, gracias. ¡Qué padre, mira! Oye, no, o sea, estuvo súper padre eso, épico. Aquí está Alma Renova de las YouTubers. Hola, hola. Bueno, pues ahí quedó la rifa de la cachuchita. Ahí quedó, ya quedó. Mira, está bien bonita, Brenda, te vas a ver bien perris. Luego me la prestas para darme la vuelta en la bici. Mira, está bien bonita. De K-Caps, ¿Qué tal? Bien contenta la Brenda. Oye, qué loco la coincidencia, fíjate, no. O sea, yo vi el nombre y dije, ¿será la que yo conozco? Y sí, mira las coincidencias. Pues no, andabas de suerte, chiquita, te tocaba porque, pues no, tuviste que sacamos el tercer número y nunca contestó. Qué padre. Bueno, pues ya. Habrá otra sorpresa por nuestro primer aniversario. ¡Ah, qué padre! Hay que estar muy atentos ahí con K-Caps. Ahí cualquier cosa, agreguen la página, así se llama K-Caps, es una tienda de ropa y cachuchas para hombre, ya tiene su espacio para mujer, ya tiene gran surtido también, sí, ya me voy. Sí, sigan la página de K-Caps, vayan y dense la vueltecita, tiene cosas muy padres, de marca El Vago, cachuchas muy padres y a precios muy accesibles, sobre todo tiene también joyería, tiene ropa para mujer, tiene todo, tiene ya muy padre, muy surtido, y aparte de que la tienda está muy bonita, te atienden bien bonito. Nosotros el día que estuvimos ahí estuvimos bien contentos porque nos trataron muy bonito, ahí nos tenía chucherías y sodita y todo así, muy linda, Karen. Ay, mi mamá, ay, qué bonita mi mamá, tan bonita mi pa, me dice, mi pa número 1, mi mamá, ay, te amo, madre. Bien bonita mi mamá. Bueno, pues por mi parte es todo. Ya quedó. Era la intención de este live, pues era para eso, para rifar la cachucha en presencia de ustedes, para que se den cuenta que sí hacemos las cosas. Excelente servicio, que prometemos y pues no nos quedamos cositas, Nos habíamos tardado porque la verdad sí habíamos traído bastante trabajo y porque sí, traíamos unas cosas, anduvimos un poquito enfermos todo el equipo, entonces por eso nos tardamos en hacer la rifa, pero ya quedó y pues aquí en presencia de todos ustedes, obviamente, así es de que ya saben, vayan a K-Caps, si ocupan una cachuchita o algo para el novio amante tóxico, no sé cómo le quieran llamar, ahí encontrarán las mejores opciones. Tiene desde lo más económico hasta lo más caro, que son las cachuchitas del Vago, y ropa para caballero, tanto pantalones, camisas, y ya cuenta con un espacio para mujeres. Ella pensó en nosotros y nos hizo un espacio. Y así es, hermosa. Qué bonita tarde, pero seguros, dice. Un saludo para las nenas. Tiene ahí todo, tiene joyería, tiene todo, entonces
ya saben, a la orden ahí con Karen Ávila de K-Caps. Muchas gracias, Karen, por obsequiar. Ahí quedó ya la rifa. Pues yo me despido. Soy Pamela Orozco de Aquí Suena, ya se la saben. No se pierdan los en vivos porque siempre tenemos sorpresas, siempre tenemos regalos. Y ahí viene ya el 5º aniversario de Voces. Vamos a tener a los del Apolo. Le da risa a mi primo porque le digo los del Apolito. Pero ahí vamos a estar festejando para que nos acompañen el próximo miércoles a partir de las 8. Bueno, me despido, cuídense mucho, les mando muchos besitos. ¿Por qué no puede compartir tu live? Dice Brenda. ¡Ay! No sé. A lo mejor, bueno, no sé. No soy muy buena en esto. De hecho, este es mi segundo live en mi celular, en mi Face. No, yo nunca hago lives. Ni siquiera sabía que se podían poner filtros hasta que ahorita le empecé a mover porque dije, ay, no, traigo una cara bien. Bueno, por mi parte es todo, me despido porque yo estaba haciendo cenita y ya me vine y me senté aquí muy a gusto, pero tengo que continuar. Gracias, saluditos a todos, que estén bien.